Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Good morning! Huwebes 23 de Oktubre 2025. Kaldawan po kan sa tuyang mahal na Saint Jude. So gabos tabing devotos ni Saint Jude may pagkakataon na magpasalamat asin padagos na manarig maghagading intersesyon sa oral daw na mga pinapakihuron taman sa kagurangnan. Uyan dyan bagatabi sa Saint Jude Church, Ecstasy. Diyan sa Lapu-Lapu, digdi sa Legazpi. Ecstasy. No. Sa paghampang niya to kan kaaldawon na mahal na amang Dios dapat an ipergya paeno ta permi sa gabos. Happy birthday sa mga nagkukumplean yung unyan. Chikitan, ketumbambang. Bisperas man kan kafiestahan kan mahal na patron Senyor San Rafael kan siyudad ni Legazpi. Bisperas man kan pagkakamok na kan pinakaenot. Number 1 pong kaito sagkod ngunyan Te gustará na istasyon po kang DCGB. porque es genial así. Me gusta a mí así. Advance happy anniversary man sa DCGB Me 67 taon na nagsisirbi po sa Kabikulan. Proud to be part still on its 67th year ang sa indo pong lingkod. si la conoces te gustará. Sagkod na kitang alas 10. Pag Webes tandaan nindo, sagkod lang kitang 10 a.m. ha. Pag 10 to 10:30 baga, minalaog ang PhilHealth. Supposedly, 9 to 10:30 po ang tingog kan banwaan. Pero pag Webes, sundo kitang alas 10 na. Ecstasy. Magiging katabang ta dyan sa luwas Extano. ang news team ang Mega Force Patrol. Pading Jomar, Pading Al, siyempre ang samuyang chief reporter, kumpadreng Jimmy. Ako man po ang sa indong, o kaya si Joshua, si Angel, tapos si Karen. Sa Manibela si Henry Mata, mantang sa Master Control. Yaon dyan ang sa kuyang kumpadre Pading Nal Baldo kan Jigs Baldo Welding Shop. Para po sa Broadcast Me o region-wide nadadangog radyo. Good morning dyan sa Catanduanes, Cam Sur, Cam Norte, Masbate, Sorsogon. Sa newsroom, ang walang kapaguran, diretso ang laban ang tropa, matatag. Chikitan, Nanginginot dyan, News Director Mardela. bangketin. Chikitan, Pagkatapos si Madam Sia Leron. petam pam pam ketumbang. On assignment si Madam Sia nakatutok manduman sa samuya pong Petam pam pam ketumbang kepin. Ecstasy. okasyon, third and last day dyan po sa Ayala Malls. No. Agri Aqua Fair kan DCGB, and syempre handog pa sa salamat yaon dyan ang tropa si Natatanem, Chikitan, Chief Tech Ramir, bang ketumbang ketepetam pam pam ketumbang kepin. Chikitan, ketumbang pam ketumbang. syempre with Nicole Ann Gloriani and Jen Matthew Balyaran, kasabay pa si Jimos Barrios. Si Soromada ninda ayan na istoryang minaburotwa, lokal, national, international, nagkakadarangog kun may news breaks Es genial. and major newscast digdi sa DCGB. Me Nagakabarasa sa internet, worldwide, netwide. Me Sa muyang social media platform ang DCGB News Online.
May broadcast man kita sa internet, DCGB News Online Facebook and YouTube DCGB Legazpi City, Philippines. Yaon dyan, Jerome Nico Martinez. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo, ang sa indong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Yan, si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez sa Tingog Kanbanwaan sa DCGB. Pio Fernandez. My little soda pop. Yan. Ang pipi mo, ang pipi ko, siya si Papa P. Tingog Kanbanwaan, Pio Fernandez. Good morning everybody. Paramdam lamang pigi daw ka man po tabi kamo, mapuungawan sa indong lingkod. Dai barang ning nagdadangog dyan na nagte-text tabi ha. Ang number ko 0942-670-1195, 0942-670-1195. Smart yan ang 09660730-115, 09660730-115. Yan, paramdam lamang. Mga taga Legazpi, morning. Salamat dyan palang kay Sir June sa ining Gold Street and Good Luck Novelty. Pati naman kay Madam Pilar Akende. Uy, yung sa tuyang barkada. Hello, sir. Good morning. Buenos días, Pio Fernandez. Buenos dias, mi amigo. Yan. Yeah. Buenos dias a todos. Traversing the curve of Atingonan. Atimonan ka mo ngunyan. Yes. Uyogon mo. Uy, ingat sila dyan sa Atimonan. Ano gari magayunon ang tinampubag dyan pa? Turo taririk. Grabe sa Kalawag mo, sa barangay Binutas. Binutas talaga. Binutas talaga. Sus, marikusip. Wala ka maniliklikan, shoulder. Globak. Isus, halo yun ang flyover sa Lopez. Ano kaya yan? 2022 pa yan pinagpunan. Oh, iyan. Mari. Iyan ang daita pa na isihan. Ang Grabe style, yung mga politiko sa Quezon. ang style lugod dyan, day ka na maglikay sa lubak, luway-luwayan na sana. Yan. Iyo. Mas magayon kung ano digdi, advice ko lang sa mga mo niya na undas. Dawa maski 30 kilometer ang medyo alaway, digdi sa pag bumaka ka, mag left side ka to Pitogo. Pitogo. Yan. Mapundog Peninsula ka. Yes. Ang luwas mo duman sa may Padre Garcia na. Magayon nun duman, boss. Magayon pati ang view diyan sa Bundok Peninsula. Yan. Tigdataran na lang, Bokpen. Yan, Bokpen. Yan. Ayos sir. Pag-about mo naman dyan sa may bandang pagbilang, Isos Mariosip. Pero, okay lang. Oh, ingat sana sir. Nagdadangog ka sa Facebook Live. Pero na. Diyan sa pagbiyahe. Oh, sige sir, ingat tabi sir ha. Sige po, salamat. Ingat. Sige po. Yan sa tuyang barkada diyan sa biyahero yan no. Pag nagpa-Manila, igo kitang kariton padingnal. Ini an konta-konta. Kabisado kay ni an kawikaw kam bituka kan biyahe pa Manila. Watching and listening si Sir Benji Dapogi Hile. Yan. Morning tabi. Say mo, okay na yan. Iguan ang nag-upload. Buda iguan ang nag-text. Pwede na. Tirahon ta na ini. May istorya tulos. Si Angel na Mustaza. Angel Mustaza on the spot report. Happy birthday palang tabi kay Engineer Mer Legazpi. Uyugon Engineer Mer. Birthday mo palang ngunyan. Walang iya. Pasimple-simple ka pa kuya-kuya-kuy kakambitis mo Engineer Mer. Di ka barang nag-warning Birthday ngunyan tabi Engineer Mer Legazpi. Yan. Kagawad bong lugro nyo. Country Trees Paint. Birthday ngunyan ni Engineer Mer Legazpi. Engineer Mer, happy birthday tabi sa imo. Yan. DZGB on the spot report.
Angel, good morning. Please go ahead. Yes, good morning, Sir Pio. Good morning po sa tayo mga paraan kabay. Nakabalik na digdi sa Legazpi Fishport, digdi sa barangay Sawangan, Legazpi City. Itong mga sakayan pandagat, Sir Pio, na nagsabay ngunya na pagkaaga sa ginibong Grand Maritime Procession. Pinanginutan iyan ka na imahe ni San Rafael kay bahan si Our Lady of Fatima. And then syempre, ang pura parokuman kang Saint Rafael Parish, si Father Maui Murillo. Mahiling na digdi, Sir Pio, na the full na mga devotos, mga parokyano, kana ni Senyor San Rafael, ang nagparticipar digdi, kasabay itong sa mga patron man, o mga imahen, san man iba'y mga barangay na sakop kan parokya na nagsabay nguyan, Sir Pio, sa aktibidad. Nguyan, Sir Pio, kagadan taman po nin mensahe, pura paroko po kang Saint Rafael, si Father Maui Murillo para sa selebrasyon man, kana sa fiestahan, sa Legazpi District, in honor po ni Sana Rafael. Good morning po, Father. Nasa ibong na linya po si Sir Pio sa district. Hello, Father. Hello. Yes, Father Maui, si Pio tabi ini kan DCGB. Good morning. Oho. Good morning po. Opo. Bisperas tabi ngunyan kan kapestahan kan sa tunggal na patron sa Legazpi. Ano po? Iyo po. Oho, Senyor San Rafael. Opo, di ano kuan, apakatapos kayo na prosesyon, ano pa tabi sa mga mayor na events diyan sa simbahan mo niya na aldaw? Kunyan, patapos kay ining maritime, prosesyon pasiring sa simbahan, yung mga imahe na nagsarabay sa mga barangay. Kasi, at yan na hapon, so, padagos kan misa nominaryo. Yun. Iyo po yan. As in, taaga siyempre, so sa tuyang kapestahan. Oho. Anong oras tabi so misa kon celebrada kami, Padre? Alas 9 po, naaga. Oho. Kahapon, 5:30 man po sa Kaumawan ni Nuestra Señora de Fatima. Opo, Padre Maui, si Saitabian sa tuyang main celebrant po sa misa kon celebrada. Ang sa tuyang main celebrant po si Father Levi Quitasol. Sa ang Vicar Foreign kan Saint Rafael Vicari po. Ayun, opo. Padre Maui tabi, dit na edukasyon sana po. Paano naging patron kan Legazpi si Senyor San Rafael? Ano ang historical and religious background kayan tabi? Medyo day ko kabisado kay Maray so origin kayan. Oho. Pero siyempre sa kadaklan kan mga coastal area urog na so mga parasira kaya ang piniling patron iyo si San Rafael. Yan. Sa pag-antabay sa mga parasira pagsakay sa kadagatan. Kaya nga ko niyan ining maritime procession iyo ini ang sarokan pagtaong unra si San Rafael tanganing padagos antabayan sa mga parasira bantayan sa tuyang kadagatan kasi padagos na bendisyonan na kita magtako ng mga biyaya sa irarumkan sa iyang tabang. Yan, oho. Por sobre pala sa ininganing sektor man kan mga parabanwit para sira tabi Padre tabi ano? Iyo po. Opo. Now, bilang padi tabi, iyan ang mga pagdesignar ni mga patron. Ano yan? Sisay ang nagdesignar po kaiyan? Susog po iyan sa sitwasyon kan halimbawa at mga lugar kung sa insinda napapamugtak apwera kayan so ang pinagpunan kan usually sa mga kamagurangan sa mga tradisyon na namon dagsinda na iyaon dyan so mahal na ina bilang ang saintang patron. Ayun. Kung minsan, depende sa pangangaipo kan lugar, sa sitwasyon kan lugar, kaya minapili ng mga patron. Padre Maui, tabi kung igwa ning mensahe man na buot ipaabot mo niyan an parokya ni Senyor San Rafael sa kapiestahan, kung igwa ning tema o mensahe mo niyan tabi, go ahead po. Okay po.
ang samuyang parokya maugmang nagteselebrar kan kapistahan sa pamawang ni San Rafael de Arcangel. Saro ining pagmidbid kan biyaya din mahal na Dios, ang pagantabay kan mga kaanghelesan, asin man ining biyaya na ini, binibidbid ta na ang tapos na inigikas sa mahal na Dios. Siring man, kaya ba sa ito yung tema, inaantabayan, ang mga kaanghelesan, kumbaga yung minaantabay sa satuya sa pagpaklay digdi niya to sa ibabaw ng daga. Asin bako sa nagitang binibayaan, inaantabayan kundi sinusugo man kita sa misyon. Kaya bilang parokya, minasimbang kami kan pangapudan kay ni, kan padagos na pagmidbid, kan mga bendisyon ng mahal na Diyos, padagos yung pag-antabay, sa paagi kan mga patron, kamuya sa San Rafael, asin minibidbid ni, asin inako ang pagsugo ng mahal na Diyos sa pagmisyon. Kaya imbitado po ang kabos sa kapistahan, kasubuyang patron, digdi sa parokya ni San Rafael. Salamat po, asin Diyos ang magbalos sa Indo. Salamat, Padre Maui. God bless, tabi. God bless you, Pio. Salamat. Salamat. Angel? Sa Father Maui, yan na Sir Pio, mababa na kami ligdista sa taksay na samuyang pigtal sa sakayan. Oho. As in, may mga nagkawaralag kay Sir Pio na mga imahen kan man ibang barangay duman sa may Legazpi marker. Mapasiring naman tuloy-luway ligdi Sir Pio sa may partikan Sawangan sa barangay Dapdap dahil ang magkakaigwa naman po ni prosesyon kasi siring duman sa simbahan sa Saint Rafael Parish. Roger. So yan Sir Pio, ang mga dagdag informasyon hali sa luwas ligdi sa tuyang pigantabayan pigsabayan na maritime procession in Val Mustaza, DCGB News. Salamat, Angel. Kasabay si Padre Maui ang kura paro puko kan Senyor San Rafael. DZGB On The Spot Report. Ali dyan sa sentro kan Legazpi nagsusubaybay kan maritime procession. Angel Mustasa On The Spot Report. Happy birthday tabi da sabi man ni kagawad Bong Logronyo kay Engineer Mer Legazpi. Happy birthday man da kay Faye Cadiz. Yan madihon ini ni Sir Benji the Hile Sir Benji the Pogi Hile. Yan. Birthday ngunyan kay ni Madam Faye Cadiz. Tabi yan. Morning and happy birthday. Siyempre, ang sa tuyang amigo si amigong King Reginaldo. Maray na aga sa imo. And si 1751, nagparamdam 1751. Good morning, tabi 1751. And si Mensoy na Bernal. Maray na aga, Mensoy na Bernal, yung sano ni kinatawan RB Borihon. Yan. Sabi ni Bigong King, ayos da ang t-shirt ko. Tawi man tabi ning large size buda medium. Baisa na tabi amigong King, tatibaad lamang makipakihurong kita dyan sa manehamiento. Ano amigong King? Tibad mapakihurunan ta sa manehamiento. Ano tabi yan? Good morning tabi sa imo. Pag-igo tabi amigong King, matik yan. Large Buddha medium, pag-igo kitang makulimbat kumbaga. Di sige. May mga istorya pa kita dyan sa luwas. Aramon ta daw ang bitbit na informasyon ni Joshua Bino. Joshua Bino On The Spot Report. I-connectar tan linya dyan kay Joshua. DZGB On The Spot Report. Joshua, good morning. Please go ahead, man. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga paraantabay. Hello. Go ahead. Medyo manipis lang. Go ahead. Medyo manipis-tipis okay na? Yeah. So yan tayo, Sir Pio. Good morning. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag niya itong bareta, nagpapaabot ng pasasalamat si Konsyal Attorney Ayan Makasignag sa saindang presiding officer na si Vice Mayor Nab Ruiz
dahilan pa inako man giraray kan DC Alcalde ang dokumento o kaya ang kopya kan committee report ni Makasignag maski pa dinis aprobahan ta din ni Serpio kan mayoriya kan mga miyembros kan sangguniang bayan kan magkaigwanin na regular na sesyon kan nakaaging Martes. Ini kaya Serpio ang naging mitsa kan paglangkawan nin boses kan duwang abogadong konsyal Attorney Ayan Makasignag asin Attorney Joey Marciliana. Ang committee report na ini ni konsyal at Makasignag ni Serpio so resulta kan pinagtibo niyang hearing kaya investigasyon may kinaraman sa mga nagkaperang transaksyon kan lokal na gobyerno kan uminading mga taon na kumbaga nailawan kan Commission on Audit o kaya kan COA. By obserbasyon ang nasabi ng ahensya sa nagkaperang mga transaksyon kan lokal na gobyerno kan Daraga Albay. Ang istorya ba kay ni Sabi Serpio, siyempre sa COA, mataw din kopya kan sa indang mga obserbasyon sa lokal na gobyerno sa bahagi ni Mayor Vic Tirete. Si Mayor Vic Tirete man, nagsurat sa sanggunian, partikular na kay Attorney Makasignag Sabi Serpio, na magkondukta ni investigasyon in aid of legislation. Sagtod sa nagkondusir ni hearing ang Committee on Laws, Rules, and Good Governance kay ni Makasignag. Asin duman Serpio na hiling kan ka komitiba itong binakal na daga kan lokal na gobyerno diyan sa barangay Busay sa Daraga Albay. Sigun kay Makasignag na bakal ang daga na ini na minakantidad 38 million pesos duman sa barangay Busay. Siyempre, parte ka na barakalan, may mga dokumentong kay po, notaryuhan ng abogado. Roger. Ang pinaglalas ni Makasignag, alangkawon so ibinayad sa notarial fee. Sigun sa pahayag ni Makasignag, nag-abot ang notarial fee min 1,171,000 pesos. 1 million poco mas o menos ang ibinayad na notarial fee duman sa transaksyon na nagbabakal kan pirang ektaryang daga ito. Dahil nabanggit so hektarya Serpio pero so total amount na pakabakal is 38 million. Duman sa kabakalan na 38 million na sa daga. Nagnangalas ni Makasignag ang usual na bayad sa notarial fee data di Serpio ay 1% kan sa total amount na pakabakal kan halimbawa itong daga. Okay. So kung 38 million pesos ngayaan pakabakal, 1% lang ngaya kayan ang ibabayad sa notarial fee. Which is, sa computation initial, nasa poco mas o menos 380,000 pesos lang. Yan. Arayo duman sa 1 million sabi Serpio yung ibinayad sa lokal na gobyerno sa notarial fee. So actual na binayadan, may dokumentos, may papeles, may resibo. Roger to that. Okay. Kunyan, naghahagad si Makasignag din mga dokumento sa municipal accountant, sa treasurer, sa General Services Office. Naghahagad din mga dokumento asin maraman kung siya sulag notaryo. Bagay na dahi pa na ito provide kan tulong na nambitan niya itong mga departamento kan lokal na gobyerno. Sa anong rasones? Ang istorya ni Attorney Makasignag Tadi Serpio, lingaw da, accountant, so, nagnotaryo. Daining, halimbawa, lingaw niya. Pero igoning dokumentos iyan dapat because it is an official transaction na may disbursement ang munisipyo. Iyo ang tigahagad ka, so dahil pa na natawan ko, so committee ba ni Makasignag? Kan, accountant. Oo. Kaya, ang nangyari sa Tio, ang pag-action bagakan sanggunian, may bilang na aldaw. Unya, nag-committee report na si Makasignag kan Martes,
And pinaglatag niya na so mga rekomendasyon. Sa rekomendasyon sa di Sir Pio, itong so hagadan ng dokumento, so accountant, treasurer, the General Services Office, naman nga na sa notarial fee. Iyo. Oho. Kung mag-committee report si Makasinag, siyempre, parte kan proseso, ma-motion siya for adoption and approval. Oho. Nag-object digdi, nagkaigual objection digdi, si Atty. Joey Marciliana. Rason, para magkaigual in division of the House, pagburutuhan, kung aprubahan o dae, itong committee report ni Atty. Makasinag. What was the basis ni Attorney Konsehal Joey Marceliana? Oo, dahil banggit na tabi Sir Pio, pero sabi nga ni Vice Mayor, pakirit niya sa motion, sabi niya, there is a motion niya for adopting approval, and I object niya itong motion. Dahil maning panambitan na legal basis si Attorney Joey kan sa iyang pag-object? Daiman. Basta nag-object na siya. Nag-object, nag-live ini sa division of the House. Sakto sa nagburutuhan niya ng Sir Pio, pero sa nagbuto ko yes, o kaya aprobahan, si Atty. Ayan Makasinag lang. Nako, solo si Attorney Ayan. Solo. Duwa sa nag-abstain. Si isa iso nag-abstain. Ang nag-abstain, Council Engineer Bobby Magalona, and Councilor Jun Nunez. Iyan. Ang nagboto man ki no, o it is approved, si Council Julius Duran, Council Warren Sorsogon, Council Atty. Carlos Bailon, Council ex-officio, si King Beatis, ex-officio Councilor Sofia Baldo, at si Councilor Joey Marciliana. Iyan. Sa mga naunambitan ang tabi Joshua, si sayso mga aktibong miyembros ka ito kan sanggunian bayan kan mag-autorisar sinda na mag-purchase ang lokal na gobyerno kan daga na yan dyan sa Busay. Ining mga nag-know sabi Sir Pio, exclude ta lang si Council Warren Sorsogon, yun lang. So tapos Sir Pio nag-know, mga incumbent na yan. Yan. Gusto kong sabihin, ining mga nag-know, iyon suminakompuesto pa kaito, parte sinda kan minakompuesto, kan nag-purchase so lokal na gobyerno, kan daga na yan dyan at question. So notarial fee. Now, bago ka baga ma-purchase, siyempre, igwa ayan ni nagkakandigo na pag-aprobar kan sanggunian bayan. Yan. Nakukuhaan mo na ang connect. Bako. Tabad kung may magkairilawan naman dyan. Diba? Kaya, takon halimbawa, sa bagay, so pag-purchase, dahil problema, ang question lang is yung notarial fee. Yung notarial fee. So pag-purchase, dahil problema kung inotorisaran ito, kan sanggunian bayan, so alkalde din, so notarial fee lang, do ibang istorya ito. Yan. Ibang istorya. Sag ko niya, may papig-provide kan accounting, kan ano pa ito, tresurera buda GSO yung dokumentos, manungod yan sa konsisay so nag-notaryo, buda itong so kantidad. May pamandatabi sa ito na providan si Kwan at si Atty. Ayan. Kaya dito sa mga naging rekomendasyon. Okay, now, paano na ko ni Atty. Ayan, Konsel Ayan, so actual na binayadan, so kantidad, paano niya ito nakuha? Down duman sa reportan COA. Ay, yun na ang basis ni ito Kwan. Ito sa basis niya. Na-observe ito kan COA. Observe ito kan COA. Ngunyan, pati sa COA, naghahagad din mga supporting document. Correct. But duman sa observation, para ma-justify so notarial fee. Yan, ito mismo, so COA mismo, so nagtino, baga red flag, yung notarial fee arog kay ni. Kalantaw. Yan. Supposedly, sabi man ni Konsehal Atty. Ayan, dapat 1% sana kang total
amount kan ining kabakalan. Oo. Kaya pinagsusog na ni Konsehal Atty. Ayan, so dokumentos na dai provide mo niyan sad kun na yun na nga to cut the story short, dinis-aprobaran kan mayorya sa committee report sa investigasyon na yan, pero inako na ngunyan ni Vice Mayor Love Ruiz. Inako man diraray tabi Sir Pio. Takatapos ko itong burutuhan, very smooth man sa burutuhan, dahil itong ano man na paragrangay. Sa resulta na kan burutuhan. Naghatap mo niyan si Atty. Ayan, ano nga yung mangyayari digdig sa committee report ko, Iyo nga ni. sa dokumento, Oho. dapat nga bakit palaog man diraray ini sa record sa sanggunian. Natural because it is part of the official proceedings. Yun yan, nag-object diraray ito man si Atty. Oho, yan. Nag-object si Attorney Joey na konsihal ano ini Joey diyan sa Sanggunian Bayan. Oh, masalimuot. Committee report ito eh. Hello? Nag-object si Konsihal Joey na ano ito dahil dapat ilaog sa records. Oh, sa madaling sabi niya, killed na sa report. Killed na ta dahil na nga inaprobaran kan mayorya. Dita-prove na kan mayorya. Ligaro Duman na nagpang-isip. So, duwa tadi Sir Pio, nagpasimbagan, naglangkawan ni na boses, sakto sa sabi ni Atty. Ayan, let the presiding officer nga decide. Halaba sa naging recess, tapos nag-session si Atty. Joey na ang gibuhon niya, so letter ni Mayor, so pinakainot pa Sir Pio yung letter na nag-request the investigation in aid of legislation, yan. ibalik sa Office of the Mayor. Yun na nga yung nakukuha ko dyan na parang logic. The mere fact Dahil naman ka na ngayon sa report. yung nga ni, the mere fact na dinis-aprobaran kan mayorya, tapos abo ipalaog sa records kan Sangguniang Bayan, karong masa na ninda, sinuwag si Mayor Vic. Garong man sa na pinagsabi ko mundo kamukaan kan mga investigasyon garong mag-araw kan taday nga ni inako. May inako ka mayorya. Day inako kan mayorya. Kung magandang saysay. Kaya Gari man sa na, binangga kan mayorya kan Sangguniang Bayan, so paimbestigar ni Mayor Vic taday kamugta day sa imo ito isusumiter. Kaya medyo mananggad kuan. Medyo iba, naiibang kita. Nakaarap ka yan. Kaya ang nangyari tabi sa Pio, nag-yield naman si Atty. Ayan duman sa kumbaga rekomendasyon na ibalik kay Mayor Terete sa inot ng letter. Tapos inako mong ginaray ni Vice Mayor Love Ruiz. So report, actually may separate pa na public statement si Vice Mayor na for transparency to Sir Pio na kasi sa pagpagako kay itong kopya ka na committee report, pero sa madaling sabi wala itong rara na is-approve na kundi ang mangyayari lang sabi ni Atty. Ayan tada kapalaog sa record pwede itong halimbawa kung sisay man ang gustong mag-request na kopya pwedeng i-request sa sanggunian. Now what will happen? Yan bagang investigation in aid of legislation ang katuyuang kaan makapag-craft nin leyes. Ano ang mangyayari ngunyan? Magkakaigwa pa daw ng ibubusol si Konsehal Atty. Ayan na legislasyon out of that committee hearing. Sa madaling sabi na Sir Pio, na Isus ko. ang may ang may kapag sa Kambula, si Mayor Perete, kung anong sunod niyang niyang ipagibo, ibibalik na siya sa letter. So, sabi ko nga, may posibilidad niya ako na baka ibalik pa sana sa giraray ni Mayor, mag-imbestiga giraray. Yan, Sabi ni Atty. Ayan, hindi man niya, sabi kung same process na talagang mangyari nga ni kaya na lang magburutuhan. kaya lang may resistance sa Sanggunian Bayan. Baka may tamaan pa no ngapit na panahon. Data aram. Data sigurado. Data sigurado kung anong rason man agad natatarog kan ka taga so resistance kang mayorikan Sanggunian Bayan.
Kaya sabi niya, para na ngayon si Mayor Dick kung ano ngayon ang masunod. Ay, malaman iyan na kwan. I-dive mong mara ang istorya tabi, Joshua. It seems na so kamautan ni Mayor Vic na matanos kung matanos, dahil masyado ngunyan nagkukunyan, dyan sa sanggunian, araw ka na nangyari. Igwang mga nagkakadiskobre, so inquiry in legislation, na dapat na mga itatanos para pigi-stonewall kan sanggunian bayan, kan mayoriya, so findings. Oh, dahil nga ni pig-akseptar, dahil maring kan sanggunian, maring nga ni tayo nakseptar kan alkalde. Una, sabi ko nga rin, ako, ator nga nang mangyari. So, effort mo ka, boss, punta poon. Yan. Ang makabilog ko rekomendasyon, sayang na ito. Oh. Sabi niya, ayun nga, wala naman niya. Tama. Sabi, Oo. yung pati ang proseso baga nga ta. Kung baga nga, sarap baga nga kaming body, Iyo. pati nga ka proseso. An makamundo kaan takon igwanin na flagrant violation na nahiling ang COA daing mangyayari duman in kaso. Paano na kayan? Ipinasa na kay Alcalde Vic kung ano ang gigibuhon. Binalik na sa letter. Binalik na so letter. Hugas so kunyan, hugas so sanggunian so mayuriya. Actually, sabi ni Ayan, ito naman niyang halimbawa, si Mayor Vic, ang pagdirekta ng hagad naman sa, sa accountant, siguro, pinahagi lang din sa sanggunian, in-aid of legislation, para makadibong lay. Iyan nga. Kasi, yun yung surpeso naging ito niyan, ito naging proseso. Alam mo, Joshua, garing magatulo ng dila kong itarami. May story behind kung natata nagkaararog ka dyan. Pwedeng. Na-trigger. Ano investigasyon na yan? Kumbaga, tanos kung tanos na kunta na. Igwan, natataarog ka na nangyayari dyan. Kaya ito, yan, pagkapensioner niya so, committee report, rest in peace na. Igwa kung iinging sa imo kung say dapat nakaurong mo kung natata nagpun iyan sa ang arog ang buda nag-arog kayo na nangyari dyan. Sige. Anyway, tabi, Sir Pio, yan, na pagkasubaybay niya to, mga maiinit na istorya, dito Daraga Albay, Joshua Bino, DCGD. Salamat Joshua, hali dyan sa Daraga. Sensya na padignal, tanakabuelo, masiram so istorya ni Kunyan, so istorya ni Joshua, pabalikan ta yan, Joshua, i-dive mo nin maraming istorya nga dyan, nangyari dyan sa Sanggunian Bayan, buda mga pag-iriba dyan tabi, dyan sa lokal na gobyerno kan Daraga. Anong advice mo tayo padignal? Time check muna o si Chief Jimmy, kumpadre, nakautang kitang mariki padignal, da? Eto na po muna, Oras Pilipinas, it's 9:46. An oras hatod sa Indokang. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sinda, kita ika ako, Biko Daemi na pahudyan, permi numero uno ora mismo sa gabos asing kami, permi alisto pag sinabi na urago daing iba kami naan. Sa tahaw kang mga pag-ius krisis nagtarabangan, magkabulunyo asing magkasararo, suportahan tabangan, damayan ng lambong saro, mangibabaw ang boses kang kasaraditan, gabos na biulano dapat daing ururihan. Dawa labi-labi-labi na ang pagtios, daing kita natatakot basta sa matanos, ang hibo mo, ang hibo ko, ang hibo kang gabos, yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri, ako Bicol, may disiplina sa sadiri, ako Bicol, bako mapaabaw-abaw, ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Ako Bicol Party List, katabang na, kasunod pa. Ang leptospirosis ay nakakapinsala sa bato, utak at atay na pwedeng maging nakamamatay. Hindi lamang sa daga nakukuha ang sakit na ito. Kaya mag-ingat sa mga iinuming tubig o gagamiting pangluto. Huwag lumusong sa tubig o putik na pwedeng kontaminado ng dumi, ihi o dugo ng hayop na may sakit. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsultayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artesin. Ang Artesin ay undenatured type 2 collagen at metosulfonol methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kaso-kasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kaso-kasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artesin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kaso-kasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artesin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, Pading Nald. Good morning pala dyan kay Armando Balyaran Jr. Good morning, Tabi, Sir Armando Balyaran Jr. Pading Nald, check natin linya ni Chief Jimmy, ni Pading Jim. Okay, yan. Ipasok na natin si Chief Jimmy, si Pading Jim. DZGB On the Spot Report. Jimmy Nasalita On the Spot Report. Chief Jimmy, compadre, thanks for waiting. Good morning. Yes, salamat Abi Pade. Matinaga sa mga dagdag niya itong bareta. Pigahanap kan nagkapirang komite. Digdisang Guniang Bayan, Kagawad July Tingson sa Committee on Public Safety, Kagawad Lando Palabrica sa Committee on Environment, sa DNR, sa Senro, na kung po pwede, mag-designar sindahanin forest ranger na iban magmumonitor sa pamitisan kang bulkang mayon o kung igwaman, harain an mangini. Sa ginibong hororon, digdi sa Committee Kandua, nagngalasinda sa kunata, may mga nangyayari dyan sa itaas ka na bulkan, arog ka na kontrobersyal na pagkukudal, ano ang pinagigibukan forest ranger kunigwaman, kapinar, dahil na monitor. Ano may forest ranger pa o dahil na. Ang informasyon kan Sangguniang Bayan, ang sabi, may duwang forest ranger ito, dahil masabutan kung retired na o ano na nangyari. Ang punto kan Sangguniang Bayan ginubatan na kunigwanin forest ranger lamang kuta na ipinagadispatch sa dyan sa pamitisan kan bulkan. Maski puro papano, igwa lamang nin point man na magtataga monitor na katuka dyan sa pamitisan kan bulkan. Tayan baga may mga tinanong pa dyan, may mga kakahuyan, kanyugan. Sa pagsabing tibaday na isihan niya to digdi sa baba, bakit gwapa dyanin mga milagrong aktibidad? Kung sa inabubulaga na sa nakita, kung igwananin mga nangyayari, arugan mga pagbaha, arug ihemplo digdi sa barangay Masarawag, nasa kahaluy-haluyin panahon ngunyan sa nasinda maski sa imina korupsit ang tubig, na dyan sa pamitisan kan bulkang mayon. Duwasan ang forest ranger. Ito daso na isiyan sa naiyanakan sa Guniang Bayan. Pigahanap nga niya, pakare-retire na ngayaway, nawara na gayod nga dyan. Dahil man nasimbag. Tutok do sa Senro, kaya mapalap kita sa Senro, kung igwapang ranger dyan. Pigasabing ranger, forest ranger, bako nga so armadong napapuruputan dyan, kik mga balas. Kundi, forest ranger, ang pudkan, sereno. Yan. What's man? CCTV. Human CCTV. Hindi ko nigwa pa dyan ta. One time, tukad baga kami di Kagawad Lando Palabrica, si Apsimo Chief Roderick Mendoza. Di habang yaon sa taas, naghahanap lamang kami kitawo na pwedeng masabatan, makahuron. Sa kung ano man an sa indang Churia, sa kunata tapig babaha na an Masarawag. Yan. Nakasabat kami sa taas, in sarong tawo. Iyo ito. Duman, ang purpose na Kagawad Lando Palabrica,
Iyon na maisihan man sa saindang point of view, ano man ang saindang analysis. Yan. As analysis kan mga technical people, itong so may mga kabatiran, so mga galidaan, so mga sabudam, yun ito, nagtuturo-taririk ang istorya. Ito man, iba man pa di, ang pinagtataram kan na sulaminting nakasabatan niya mong tao luman sa kataasan, o magkaro ito, mga lagkalag nga ka mo, inang digdi sa darakulaon ng mga kahoy mga 15-20 years ago. Yan, yun na pati sa mga nuyog. Nuyog. Ay nang digdi sa mga nara. Ay na sa mga dikalidad na kahoy. Iyo. Nakahiling pa nga ka mong kahoy. Yan. Yung swapot sa nasa mo. Oho. Oh, hilingon nga yan indo dyan. Itong mga kahoy na ito, pagkaputula pa, inuruluat pa sa mga gamot. Sa mga gamot pa dita. Mahalunon da ini kikiskisan sa napipinturahan. Mahiling mo ngayon yun sa mga dalakulang hotel. Mga muebles na. Yan. Ay mo ngayaan ang tsure may digdig. Ako natatarog na ka na nangyayari. Kumana na bilog maghanap ano kung igwani na hiling na pa Forest ranger. Ura man nga digdi ranger. So retired nga yung ranger. Igwa digdi. Baga man igwaning duwa, day nga masabutan kung retiradon. Taka ito pa itong panahon. Kahit pa ito. Kaya mga wanwarin dyan, mapasyar kita sa senro. Mahapot kita kung ano pa. Igwa pa dyan kisin. Tako na naman kay ranger dyan. Wala na. Tapos na. Day ng forest. Day ng forest, day pang ranger. Ay nako, sige pa day. Sinday ba, ibang tsuryaman ka na sa mga yaon dyan sa taas. So, yan tabi pa de ang mga sabi untang medyo magkamumundo. Wala naman talaga. Ano pa man yan masupsup kan tubig. Yes. Wala naman sa mga gamot. Wala naman sa mga kahoy. Natural napalbag, malumoy, magabaan bulod, ang pamitisan kan bulkan. Roger. Yan tabi pa de mga dagdag na informasyon sa pangaran kan PYZ Enterprises, Mr. and Mrs. Raulin Marisa Calio, opposite Legazpi City, Basta Radio, PYZ Enterprises. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadreng Jimmy and good morning and thank you so much dyan sa PYZ Enterprises. Yan ang mga VHF na yan na pigamit po kan DCGB. Powerful VHF, may makaipuhan ng kamo. VHF, installation, gabos-gabos, processing, purchase. PYZ, Sir Raul, tabi dyan. Buday yung tropa dyan sa PYZ. Thank you so very much. Salamat man kasay do pagantabay. Masunod na po ang PhilHealth.